makkulle pada engkaki hadere ronrong malebbitta iyawe. Pada pole ritu paddupai nennia pasilennerengngi tanra tau'ta, tanra teppe'ta lao ri alena Puang Sewwae. Pada to ritu riengkatta denre pada tottongengngi sempajang bere jama mangngaribitta. Narimunrinna ritu sininna umma selleng malebbi engkae hadir. Ri laleng addeppu-deppungetta iyawe, ripemenasasi melo tambaikko rumai amala pakkasiwiatta ri sesena Allah Ta'ala ri gaungkatta ritu pada malangngi sara sagenaiyangngi ati sabbara tudang-tudang cinampe. Mengkalingekko rumai aga sikira-kira pangaja agama melo pada palettukekki. Sebab kita yakin dan percaya, Bapak dan saudara-saudara sekalian, bahwa di dalam ajaran Islam, mancaji memettu ritu kewajiban malebba lao ri idi maneng sipasengnge selleng borani makkutoparo makkunrai, tuli simata sipakainge. Fadzakkir innama anta mudzakkir. Appakaingekki, apparengngerakki, nasaba kewajibatta maneng tu yasengnge mappakainge. Berarti siapa saja di antara kita ini sebagai seorang Islam yang sadar, ingat, kemudian melihat pada sisi lain saudaranya yang lain yang terlupa, maka yang sadar itu wajiblah memberi ingatan kepada yang terlupa, Bapak dan ini tidak mengenal perbedaan status, golongan, dan kondisi, batas usia dan umur, Bapak dan Saudara. Ya. Kalau wajib kita mengingatkan, tentu pada sisi lain juga ada wajib mendengarkan, Bapak dan Saudara sekalian. Maka, kalau kita semua yang sabar, ikhlas duduk sejenak sampai menunggu datangnya waktu Isya, tekun mengikuti apa yang kita sampaikan, berarti Bapak dan Ibu yang mendengarkan insya Allah dapat pahala tambahan sesudah pahala salat kita sembahyang maghrib. Begitu juga saya pribadi yang ikhlas menyampaikan peringatan-peringatan Tuhan, tentu bertambah pula amal pahala saya pada saat ini. Sesudah salat maghrib akan bertambah nilai pahala saya. Ya, sininna umma selleng malebbi engkae hadir, aga ritu melo riala siparengngerangeng. Ya. Taita ritu makkokkoe ada alat kamera syutingan. Ialah merupakan lanjutan daripada tema dakwah ya puraenna ripalettu ri siagae wettu mappura laloe ri seddie onrong. Jaji, de'pa nengkalinga, de'kiga hadir ri onrong ero, ri onrong mabbicara, engkana tu naumungka denre alena ustaz, sudah ada kaset beredar. Seri 1, volume 1, episode 1. Kaset ini berjudul Sara Alettukenna Riasengnge Pakkasiwiang nennia Sara Atarimangenna Pakkasiwiangnge. Duae temmassarang, ri tellue temmallaiseng, sining umma selleng malebbi engkae hadir. Bapak dan ibu-ibu yang saya muliakan, duae temmassarang mancaji sara alettukenna riasengnge pakkasiwiang. Iyanaro lise'na iyaro episode 1, sining umma selleng malebbi engkae hadir. Makkeda de' gaga bata-batangenna yasengnge pabbere kiringeng pakkasiwiang narekko iyato mabbere na iyato mattarima, iyato massompa na iyato risompa. Nasaba memeng ataena Puang Al-Abil wa Ma'budi Wahid, ataena Puang sewwami, sining umma selleng malebbi, de' bata-batangenna makkeda de' nalettu yasengnge pakkasiwiang. Nah, ini sudah ada rekaman, sudah ada syutingan pada episode 1, sining umma selleng malebbi engkae. Jadi malam ini Bapak Ibu dan saudara-saudara sekalian, sesuai apa yang saya janjikan pada di akhir episode 1 itu, bahwa insya Allah, ya, purani rirampe sara alettukenna riasengnge pakkasiwiang. Melosi rirampe sara atarimangenna pakkasiwiangnge ri sesena Allah Ta'ala, Bapak Ibu dan saudara-saudara. Inilah pada malam ini kita akan uraikan. Magasi nasara atarimangenna? Namannessani lettu'na. Awe, sining umma selleng malebbi engkae hadir, laleng pengalamatta esso-esso. Maega koromai kejadian, to makkiri sure' lettu iyaro sure'e nasaba cocok alama'na, de'ma nasala alama'. Naekiya natimpa'na lapong sure' to tarimaengngi, de'na marennu, de'mi cawa-cawa beru tarimai, de'na bau-baui tanda sukkuru. Naekiya nakenne'mi lapong sure' nappiangngi lao ri awa ri tanae, iyae lettu, naekiya de'na ritarimai, sining umma selleng malebbi engkae hadir. Makkotoro mabbiasaki kapang pada tiwi kado mabbere lao ri seddie appabbottingeng. Engka koromai kado riabbereang, riappabottingeng, wei, rennu pato tarimangngi nabawa-bawa iyaro, sukkuru, terima kasih, maega. Tapi engka to wita iyaro, riwereng kado riappabottingeng, nappeammi tu rionrong warawa, sining selleng malebbi engka. Ini satu pertanda bahwa pemberian dan atau surat yang terkirim itu boleh jadi sampai. Nasaba iya to mabbere atau mattarima, boleh jadi sampai karena kita antar langsung itu kado kepada pengantin waktu hari pestanya. Tetapi ada dua alternatif, diterima dengan baik dan atau dibuang percuma pemberian kita, surat kita. Ini Bapak dan Saudara sekalian, dua kemungkinan. Makkotoro riasengnge pakkasiwiang. Nasaba rapang-rapanna pakkasiwianna idi atae lao ri puanna sipasengnge umma sellengnge. Pada manemmi anu riakkiringengnge purani rampe di dalam episode 1. Pada maneng riakkiringengnge, riabbereangnge. Ripogai ri lino akkasiwiangengnge. Tegi monro Allah Ta'ala rikasiwiangnge. Betul, dia satu dengan kita, akrab dengan kita, tetapi Allah Ta'ala tette'i onronna ri wanua mallinrungnge, na idi rupa tauwe engkaki ri wanua talle. Tetap terpisah antara yang gaib dan ibadah-ibadah kita ini semua hanya bersifat kiriman atau pemberian kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napogau e lapong ata ri linoe, nakkiringengngi nabbereang lao ri puanna ri wanua mallinrungnge, sining selleng malebbi engka. Bapak dan Ibu yang saya muliakan, sebagai dasar keyakinatta makkeda iyaro pakkasiwiangnge engka to ritarima sibawa madeceng, engka to de. Lu bacangengngi denre ayat malebbinna Allah Ta'ala wala sebagai pappaddiolo. Ya. Fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun alladzina hum yuraun. Bettuanna, lompo ranaka neraka wae nappunnai malebbi engka hadir. Wah, magi nengka ta massembajang ranaka tawana. Pa iyatu mega la kurassara, iya naperlu wisseng tarimana, tenri tarimana, lettu'na tellettu'na, yang penting ataka kewajibakku massompa. Purani lo sompa Puangnge, issenna mani Puangnge. Manengka issenna Puangnge, issenna idi atae mappogau e, sining selleng malebbi engka. Madecengi bateta mappogau, madeceng to tarimangenna ri sesena Allah Ta'ala. Narekko maccule-culeki pada sembajangnge, idi'na nakenna yaro sembajang nasaba ranaka pamale'na esso ri munri. Alladzina hum an salatihim sahun. Engkai ritu massembajang maccule-cule, sining selleng malebbi engkai hadir. Jaji pegaenna pakkasiwiang natarima lempu, natarima deceng Allah Ta'ala. Pada denre sura riakkinna pegaenna nabau-bau, naparennu pato rikiringnge. Iya, makkedai Puangnge, "Qad aflahal mu'minuna alladzina hum fi salatihim khashi'un." Berbahagialah apabila tanritu nappunnai ri sesena to massembajang engkai massembajang khusyuk ri sembajanna. Pegai raseng khusyuk, balinna sahun maccule-cule. Aga balinna maccule-cule? Mattongeng-tongeng sining selleng malebbi engkai hadir. Itulah sembahyang yang diterima, sembahyang yang penuh ekspresi, penuh kesungguhan. De' naccule-cule ri olona puanna sining selleng malebbi engkai hadir. Nah, inilah Bapak Ibu dan saudara-saudara sekalian pada malam ini, insya Allah kita akan terangkan bagaimana itu ibadah yang diterima baik oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bagaimana ibadah yang khusyuk, sining selleng malebbi engkai. Bagaimana teknis pelaksanaannya. Iya makkokkoe naseng itae zaman teknologi. Jadi agi-agi asseri bicara na tidak secara teknis, oh, tidak bisa diterima lagi kalau mengatakan, pogau bawani sennami puammu. Ita bawani aga napogau tea tona upogau tea ni jaji asse sining selleng malebbi engkai hadir. Sekarang zaman rasio. Segala sesuatu di zaman technical science sekarang ini harus mampu kita analisa, mampu diuraikan secara teknis sehingga semua orang-orang semakin pandai, semakin senang dan semakin paham apa yang kita sampaikan, Bapak-bapak dan saudara-saudara sekalian. Ya, sininna umma selleng malebbi engka hadir. Pada biasa maneng moki ka apa, Pak? Maruki-ruki sure, makkiri sure. Baik lari to pajajatta, lari to laingnge, biasa ki. Biasa ki, Bapak? Biasa ki, Ibu? Makkiri sure biasa ki. Nah, di sini kita belajar. Ya, ko to makkiri sure lao ri to laingnge, ri seddie tau lao ri to pajajatta, ibaratna aga mappammula riuraga ripassadia. Tommala polopeng na karettasa. Tadiani polopengnge na karettasa. Agana ripogau. Riuki'ni iyaro akkattata, aga akkattata, aga parellutta, narikiringi sure lapong to pajajiatta. Ya. Ebburenni, ebbu'ni lise'na iyaro sure'e. Narekko purani riuki lapong sure, Tepuni, aga si ripogau maduae. Rialanni ri ampello. Ya, ridokoni sibawa ampello. Ya. Narekko purani ri ampello, aga si? Ya. Riukini ri saliwenna alama'na sining umma selleng malebbi engkae hadir. Nah, jadi Bapak Ibu dan Saudara sekalian, syarat membikin surat, mengirim surat, ada tiga unsur yang tidak bisa terlepas. Iyanaritu ada isi, ada amplop, dan ada alamat. Ya, jadi sininna umma selleng malebbi engkae hadir. Narekko to makkiring sure, engka tellu passaleng tempedding leppe ri sesena. Iyanaritu engka isi surat, engka pallise'na, nengka to paddoko'na, amplopnya, nappa engka mere'na ri saliweng sining umma selleng malebbi engka riuki ri saliwenna ampelloe. Makkotoparo pabbottingengnge. Ya. Musti yolo iyaro ripallisekengngi, aga lisekengngi. Ya. Iya ko ripassadiani pallise'na, nappani riellirenni engka metto kertas pembungkus kado sining umma selleng malebbi engkae hadir. Purairo riukini ri saliweng, niga iyaro punna kado mabbere kado riukini asetta ri saliwenna. Iya tellu to passaleng teppedding leppe ri sesena. Bapak Ibu dan saudara-saudara sekalian, narekko ibadah-ibadah yang kita kerjakan ini persis dengan teknis pengiriman dan atau pemberian, maka tidak disangsikan, tidak diragukan lagi bahwa setiap tungke-tungke pakkasuwiang ripogau'e, yakkasiwiang lao ri Allah Ta'ala, engka pallise'na, nengka to ritu paddoko'na, engka pello'na, nengka to ritu mere'na sining umma selleng malebbi engkae hadir. Tidak bisa lepas dari tiga unsur ini. Ya, jadi pada-padanna sembajang ebara'na. Ya, tentu engka pallise'na iyaro sembajangnge, engka to ampello'na, nengka to mere'na sining umma selleng malebbi engkae hadir pada ebara' kado. Iyana parellu pada risappa. Iyana parellu rijeppui madeceng. Aja engka salah kapang, makkeda baja engka lao ri kantoro pos e, pa makkeda Ustaz Tommy, ri ampello iyaro pakkasiwiangnge. Laoni melli ri kantor pos e, Pak Pos, tolong saya. Engka ketua ampello sembajang ribalu. Pa iyampello gare pakkasiwiangnge. De' narakkiringeng bawa mabbelang-pelang, riampello. Oh, maafkan Bapak Ibu dan Saudara sekalian, nacawa-cawai ki tuang pos e to jangan kapang ya. Engka ampello sembajang lo nallikko mai. Bukan, bukan. Kita lihat Bapak dan saudara-saudara sekalian, menulis surat. Apa riuki ko laleng sure? Ko le pega ro riuki e? Pallise'na sure e. Dari mana itu yang kita tulis itu? Tentu pole laleng ri atie mabbicara. Hati yang bicara. Itulah yang mengalir di ujung pena, tertulis pole ri laleng ri atie. De'na mette timue, maccule polopengnge. Natarimai tomatoa malebbiki ri Kampung Assalam Kenna wanuae ri Balikpapan. Pole pega iyaro? Pole ri laleng? Ri laleng ati. Purani tepuni riuki aga naridoko. Ya, sining umma selleng malebbi engka hadir, paddoko'na riasengnge pakkasiwiang. Ya, tentu ellauni makkuraga makkareseng melli ampello. Fakkuraga, pangkaukeng, inilah yang merupakan pembungkus amplop daripada setiap ibadah yang kita lakukan. Isinya ialah apa yang tergerak di dalam hati kita, sining umma selleng malebbi engka hadir. Kemudian, aga narialangngi mere. Aga napuada lilae. Iyanatu mancaji mere'na itungke-tungke pakkasiwiangnge. Iyana asokku kenna tarimangenna seddie sure narekko makessing werekkadana ri laleng sure. Namakessing to paddoko'na, aja memeng namatanre perangkona. Namakessing to uki'na ri saliweng manessa ribaca, sining umma selleng malebbi engka hadir. Rennu pato tarimaengngi, nabawa-bawa siba madeceng. Makkotoro narekko kado, natimpa'na kessippa naita paddoko'na dekko kessing, uki'na ri saliweng makessing to, sicocok lebbai kessinna uki'na sibawa pakkulinna, sicocok lebbai sibawa nilainna iyaro ridoko'e ri laleng, sining umma selleng malebbi engka hadir, baka de'na bawa-bawai, rennu pato tarimaengngi. Tapi coba saya gare sining umma selleng malebbi sisala iya tellue. Mabbereki kado le to mappabbottingnge, lipassabbe lise'na ri laleng, ridokoi daung utti, sining umma selleng malebbi engka hadir. Na de'na nessa uki'na niga tu mai mabbere, kira-kira maga peneddinna to riberengnge? Marennu ga tarimai? Itu pare-are iya. Nare-are ka, nacule-cule ka iya. Makessing lise'na namai pakkuli'na makkutunana de' mularo paddoko laingnge. Sisalana lise'e sibawa pakkulie. Maja nyawana to tarimaengngi pabbereta sining umma selleng malebbi engkae hadir. Pada palesu de' pada rialeta. Pada mi aku sure, na kessing pampellona, masuli. Tapi sisenna nabaca, ada-adanna laleng sure, makebboppi natai adanna laleng sure, nakanne ede natarimai nabbe atau tarimaengngi pa nasengngi alena riare-are ri tua-tuai. Ya, sining umma selleng malebbi engkae hadir. Maka seluruh amal ibadah kita praktis punya isi, punya amplop, dan punya merek. Peganna ritu pallise'na iyaro denre aga ripallise'e sure metto laleng ati, aga pakkuli'na, amplop tapi ibadah. Pallise'na iyanaritu at-tasdiqu bil janani, kemudian merekna al-qaulu bil lisani, dan amplopnya ialah al-amalu bil arkani. Iyana ripakkelori tellue temmallaiseng sining umma selleng malebbi engkae hadir. Asseddinna assiturusenna, napoadae nattokengnge ati, sibawa nagaukengnge lanro ale, napoadae lila sining umma selleng malebbi engka. Itulah yang dimaksud di dalam istilah Al-Quran, itulah yang dimaksud mattongeng-tongeng, itulah yang dimaksud khusyuk sining umma selleng malebbi engka. Ya, wedding pada kirasakan. Kita bisa rasakan sendiri. Ya, yakko to mabbicara seddie tau, laittoi iyaro napoadai lilata sibawa nattokengngi atitta, magi tasedding, mattongeng-tongeng mo kita sedding mabbicara. Tentu makkedaki, "Ah, nala waccule-cule mi denre ro, laittoi nattokengngi atikku, laittoi fawe." Dan apa kuro, Bapak? Kita semuanya punya perasaan. Kesungguhan berbicara itu kalau apa yang menggerakkan lidah pakai duengngi lete ri cappa lidah, sadda pole letto'na riasengnge ati, lete ri cappa lidah mancaji bere kada. Itulah yang namanya berbicara dengan penuh kesungguhan. Mattongeng-tongeng mabbicara, pega simmonro. Attongeng-tongenna mabbicara narekko iyaro ripoadae, ripasiturui sibawa pangkauketta sining umma selleng malebbi engka iyanatu ada tongeng tu asenna. Riasengnge ada tongeng, ripaddupana iyaro werekkadae sibawa pangkaukeng, iyanatu ritella ada tongeng. Yakko ripoadami na de'na ripogau, ada tongeng ga asenna, Bapak? Oi, ada tau munafik sining umma selleng malebbi engka. Inilah saripati daripada semua amal ibadah kita, apa yang kita lakukan. Harus menyatu. At-tasdiqu bil janani, al-amalu bil arkani, dan al-qaulu bil lisani, sining umma selleng malebbi engka hadir. Ya, sininna umma selleng malebbi engka hadir. Jangankan terhadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ri pallawangenna idi antara manusia dengan manusia saja, ri pallawangenna idi sipasengnge rupa tau. Ya, narampe tomatoatta riolo. Makkediami tu mutau tongeng-tongeng narekko mupassewwai tellue ri watakkalemu. Mupassaranna iya tellue, de' nassewwa iya tellue. Sitoppo'nami tu ulummu nasalangkammu, Mbok, namuriaseng tau. Naekai sitongeng-tongenna napada matu nalai pangonroang ase tarekko maridi ase ri gallungnge, aga senna iyaro, Bapak? Aga senna? Pajo-pajo manutu. Kalau mangkekko. Narekko mabbicarako, laittemu pada itu nattokengngi atimu ni kalau mangkekko. Kessing padammu lao ri Haji Jafar, "Haji Jafar, tulung Haji, tapinrengnga doitta 10 juta siminggu lo wajakki matu." Nattokengngi atinna, yakko napinrengngi memang tu Jafar, Abu. Teppai mo deppa lo wajai. Sisala nattokengngi ati. Jadi singenni matu. Puppu iyaro ajenno tadi adenna de'pa nawaja, nasaba lai memettoi nattokengngi atinna. De' mettona lompajang yakko riwerengngi. Iyana sining umma selleng malebbi makkeda te, iyatu pajo-pajo mi iyatu. Aja lalo matepperi narekko engka napau nasaba iyatu lete ri cappa lilana. De' nengka nasituru ri atinna, de' itanna melo napaddupa adanna sining umma selleng malebbi engka coba. Nah, makkedasi awwae, iya anu tu padolona mi iyatu. Aja lalo matepperiwi, aja mewe sibolong-polong. Nabelliakko tu, baka sebbo tu musanresi, dennu baka sebbo ko tu, kemengkalinga adanna. Ko iyatu tau macca bawang itu mabbicara, napellellupa iyatu, kosong, belle lobbang, kemagai, owe adanna mimmerung, tapi narekko makkedai aja murennang melo napaddupa adanna. Ini Bapak dan Saudara sekalian. Jadi antar manusia saja. Wah, iyanatu wabbecce, iyanatu tau-tau tongeng. Maina tu makkeda tau-tau tongeng. Nasaba ina de' nalepsui cappa lilana seddie werekkada narekko tania sadda macinna pole ri atinna. Nainna de napuada lilana narekko de mettu, nagaukengngi lanro alena, iyana sining maksud, iyanatu tau tongeng-tongeng. Nasaba Bapak Ibu dan saudara-saudara sekalian, kita sendiri menilai. Narekko engka tau laing ada laing gau, tau aga senna. Narekko engka laing ada, laing pangkaukeng, laing ada, laing nattokeng atinna, maka tania gau riaseng makkeda paddibola sifa'na ritella e munafekeng. Bagaimana Ustaz Tahir? Itulah yang merupakan ciri kemunafikan. Ayatul munafik salasun. Ayatna to munafik, tanranna to munafik tellui. Idza hadatsa kadzaba. Narekko mabbicarai, mabbellei, aja murennuang elo napaddupa adanna. Jadi satu. Tidak sesuai bicara dengan perbuatan. Ya. Kemudian, idza wa'ada akhlafa, narekko majjanci, lesseri janci. Ya. Hadatsa belle, lidahnya yang kotor itu orang munafik. Majjanci nalesseri janci. Ini perbuatannya yang jelek, aja murennuangi. Ini sikapnya, perilakunya yang jelek. Idza tu'mina khana, narekko rirennuangi khianai. Apanya yang jelek? Hatinya yang kotor, Bapak dan saudara-saudara sekalian. Itu ciri khas yang dikatakan munafikin. Jadi, Bapak dan Ibu yang saya muliakan, kira-kira ritarima mo ri Allah Ta'ala iyaro pakkasiwianna to munafik? Ritarima moga kira-kira? De lalengenna. Pekkoga naulle mabbicara ri timunna, massembajang, "Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim." Atinna ri laleng, engka tomi maccurita ri saliweng, laing toi nattokengngi atinna. Nah, laing ada, laing ngetto ati, ini mana mungkin diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, Bapak dan Saudara sekalian. Itu masih termasuk daripada salat yang sahun, salat main-main. Naccule-culeimi Puang Allah Ta'ala sining masselleng malebbi. Pak, laingi napawe ri Puang Allah Ta'ala, laing toi nanawa-nawa atinna. Tollami mabbonga-bongai Allah Ta'ala. De lalenna ritarima sempajanna to makkuaero. Temmakkeda bawa Puang, "Fawailul lil musallin." Ya. Neraka wail bagi orang yang sembahyang, alladzina an salati, orang yang salat main-mainan, sining masselleng malebbi yang hadir. Jadi, Bapak dan Ibu yang saya muliakan, ya, sebagai seorang Islam, seluruh ibadah, ya, harus kita terjauh daripada kemungkinan terjebak di dalam sistem kemunafikan teknis ibadahnya orang munafik, Bapak dan Saudara. Ya, pada-padanna makkuraga, sarekkuammi iyaro sembajatta mullei massembajang ri tellue temmallaiseng. Ya, pakkoto massembajang tellu tu pakkakkasa ripake. Mangolo maddarari lao ri Puangnge. Ya, mabbicara lilae. Kedo lanro ale. Jaji atie magatossi. Mammekko bawani laleng atie. Nah, ini. Agi iya napoadae lila, makkotoparo aga bettuanna nakedoang lanro ale. Inilah yang disimpulkan di dalam hati, yang dibisikkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah yang namanya khusyuk, itulah namanya yang penuh kesungguhan, sining masselleng malebbi yang hadir. Ya, temassembajang, kedo limae. Tarakka, Allahu Akbar. Limae miga kedo, timu miga. Atie musti macce to mabbicara ri laleng. Bahkan atie maddiolo mabbicara. Napasicocoi nakkae limatta, sibawa napoadae timutta, makkotoparo nattokengngi atitta, sining masselleng malebbi tellue temmallaiseng. Inilah penerimaan ibadah yang sempurna di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, pada-padanna Allahu Akbar. Aga bettuanna Allahu Akbar? Allah Ta'ala masoro maraja. Aga bettuanna nayakka dua lima menre? Ya, tanda aga iya bettuanna? Kedoe, sicoco iya napoadae lila sibawa nattokengngi ati. Iya riakka'na limae selino narekko tarakkai limanna duae tau. Ya, pada-pada iya tau abeo tarakka, riasenna salangkatta. Iya tanda aga? Tanda menyerah, sining masselleng malebbi engkae hadir. Jaji, tellu temmallaiseng. Allahu Akbar, yakka limae menyerah, hati berbisik, menyerahka Puang ri arajatta. Sesuai ucapan lidah dengan perbuatan, inilah yang dimaksud dengan khusyuk mattongeng-tongeng, sining masselleng malebbi engkae. Kira-kira ku kata massembajang, napoada Allahu Akbar. Allahu Akbar, nami cawa-cawa tomi. Nengka to menyerah mi cawa-cawa. Nelle-kelle mi iyaro tentara surengi menyerah, polisi sure pangkat tangangengi. Maka itu, Bapak dan Saudara sekalian, hati-hati di dalam melaksanakan ibadah ini. Ya. Usahakanlah bahwa apa yang diucapkan lidah dan dilakukan oleh jasmani kita betul-betul senada dan seirama apa yang tergerak di dalam hati sanubari kita, Bapak dan saudara-saudara sekalian. Ya, sininna umma selleng malebbi engkae hadir. Passalenna riasengnge sempajang. Ya, aja'ki mitau massempajang. Assaleng iya moro lettu moi pakkasiwiangnge engkana tu penilaianna. Tapi atanrengenna penilaianna tergantung dari kehusyuan kita di dalam salat. Attongeng-tongetta gangke pega attongeng-tongetta ri laleng sempajang. Makkoto tu egana pala sempajatta. Jadi makkeda ritu Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Innal abdi la yusalli sholata ma kutiba lahu illa nisfuha, illa sulusuha, illa rubuha, illa khumsuha, hatta balaga usyruha. Wa laisa lil abdi min sholati illa ma akala minha." Sining umma selleng malebbi engkae. Seddie to massempajang naseng Nabitta, wedding jaji riuki appala sempajanna tawa duannami. Wedding to jaji tawa tellunnami. Wedding to jaji tawa eppa'na, tawa limanna, gangkanna wedding jaji tawa seppulonami. Tapi narekko angka pada ri sikolae angka yang tertinggi, ada guru sekolah di muka saya, engka guru sikola rioloki, ada, Pak? Ya, Pak Tahir sendiri. Angka tertinggi bagi setiap mata pelajaran adalah angka 10. Ya, jadi ibaratnya iyaro angka tertinggi itu angka nilainya sembahyang 10. Jadi yakko engka nasengnge te seperduanami, engkaro massembajang cuma lima angka. Poinnya cuma lima. Ada sepertiganya ya tiga sepertiga, ada seperempatnya ya dua setengah, seperlimanya ada dua, sepersepuluhnya cuma satu angka. Tapi syukurlah kalau kita sudah sembahyang dan sudah ada angka 1. Daripada tidak sembahyang, de' natu massembajang, dosa, dosa, dosa matteru-teru risoppo ri mengaku kisellenna de' natu massembajang. Nah, cuma di sinilah Bapak Ibu dan saudara-saudara sekalian, kita harus tuli makkuraga. Aja' na tuli cella angkana sembajatta nasaba engka mua laleng. Rimakkedanna ritu Nabitta, "Wa laisa lil abdi min sholati illa ma akala minha." Ya. De'gaga riuki appala sembajanna seddie tau massembajang sangadinna iyami napahangnge ri laleng sembajanna. Iyamitu wedding riuki appalanna. Magini iyami ripahangnge wedding riuki, nasaba iyami ripahangnge wedding naddibolai riasengnge attongeng-tongeng. Sininna ribacae na de'na ripahangngi, ripakeduae na de'na ripahangngi, de'na ulle mompo attongeng-tongengnge sining umma selleng malebbi engkae hadir. Iyatu namaega sipajang saja selletta, naisseng makkeda wajib sembajangnge, ataki paggoncinna decengnge. Tapi maida de'na sembajang, nasaba sining umma selleng malebbi engkae pada wijakku. Engkaro anakki ritella La Rambo, engkai makkokkoe ri Bandung, di Sumedang, kawing di sana. Jama-jamanna riolo, massenso ri ale'e, maddenreng aju. Oh. Nak. Kalau sudah sembahyang, Nak? Tidak, Pak. Kenapa tidak? Wissengi naseng ku massembajang. Tettonna massembajang waseng aleku, nawa-nawaku engka tommi ri tedong loppoku rupake maddenreng aju. Massembajang nasaleku maccoe ri mange riolo, napapikkiraku nawa-nawaku tengka tommi taleku, pammerru senso ri awana batang aju mattebbang aju. Ah, iya, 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 iya. Oh, utanaini. Apa kamu memang tahu, Nak, paham apa yang dibaca di dalam sembahyang? Mana saya tahu, Pak? De' lalengenna mattongeng-tongekki. Narekko to mabbaca, mabbicara, na de' narisseng aga bettuanna ripaue ribicarae. De' naulle mattongeng-tongeng laleng sembajang, narekko de' narisseng ripoadae, de' naulle maccoe atie mabbicara. Tidak ada yang namanya penghayatan. Hati akan kosong kita punya hati kalau tidak ditahu apa yang diucapkan oleh lidah dan tidak tahu apa yang digerakkan oleh jasmani kita. Itu hati akan kosong, Bapak. De' gaga mulle itu. Tapi coba sai gare narekko risseng bettuanna ripoadae laleng sembajang. Ribacana, "Alhamdulillahi Rabbil Alamin." Matteru maccoe atitta ri laleng. Sininna pappujie napunnai manengngi Allah Ta'ala, puanna sininna alangnge ini. De'na nasempa'na iyati mannawa-nawa lao ri saliweng. Iyami nannawa-nawa sala atitta, laittoi nanawa-nawa, laittoi napoadai lilana, nasaba lobbang iyatie, de' naccue, fa de' naisseng aga bettuanna napoadai lilata. Dai lobbang iyatie, lobbanna atinna idi to massembajangnge engkana teri korangnge, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Engka massu muttama ri laleng atinna sipasengnge rupa tau ritellae, ya, sebangsa jin dan manusia, tama mabbiji ri atitta. Ya, seddi ibaratna ibu makkunrai, pura majjenno bale ri dapurengnge, nala massembajang mangaribi. Mattennanni massembajang. Ya, nangkalingai siparukka meongnge ri dapurengnge. Ya, lesse atinna, pa'lobbang memettoi, de' naissengngi napuadae. Tappa mabbicara atinna ri dapurengnge makkede, "Usampo moi garo denre, bale pura usanggara iyare'ga na de'?" Ai de' kapa bela. Sembajang aga na iya. Cappuni ro baleku nanre meo. De'pa napuppu sembajana. Oh, lari. Ini tidak khusyuk. Menghadap kepada Tuhan, hatinya berbicara dengan ikan di dapur. Kenapa bisa? Karena ini tidak ada apa yang diucapkan lidah, tidak menyatu dengan ikrar di dalam hatinya. Massarangi tellue, sining masallo malebbi yang hadir, Bapak, Ibu, dan saudara-saudara sekalian. Inilah rahasianya. Jaji pada-padanna sininna iyaro pakkasiwiangnge ri Allah Ta'ala ri saliwenna sembajangnge. Ya, paddoangengnge, sikkiri'e, ya, kalima sahadae, puasae, hajjie, iya manenna. Iyapa natarima decengngi Allah Ta'ala narekko ritelluai temmallaiseng, situru'pi nattokengnge ati napoadae lila sibawa nagaukengnge lanro ale. Ya, iyanatu mpawang ya, Pak, terus terang saja. Ko naolli kata mabbaca doang, napalenne'ni rioloku, engkani koro makkappara. Nah, kani sanggara manu'na, engkani aganna kamani maddupa-dupang. Suro na bacangi paddoangeng. Ke taddampengekka kasi, Bapak. Tasampo-sampo riolo aja tapitai ka iyawe anu rianre. De' natarima Allah Ta'ala paddoangekku kungkanre denna rioloku sembajangnge, de' nannessa, de' gaga sembajang riolona lennenre. Iya kungka pale ustaz mullei, iyana taulli aja na taya tapake. Pak, de' naulle aga na kira-kira natarima Puangnge aku mappaleng na Rabbana atina fid dunya hasanah. Na wemmami cari doko, mita tangnga-tangnga sanggara maneng ri kappara. Fid dunya hasanah. Wa fil akhirati hasanah. Kasi'na. Bagaimana Ustaz Tai? Maka natarima moi Puangnge paddoangekku. Upaddogo-dogo mi, upakatulu-tulu mi, tapi akko engka panrita, engka imang, mulle khusyuk paddoangenna. Masseddi ero tellu narekko engka anre lenda riolona, iyanatu tau luar biasa itu mo Nabitta nacau toya tu. Ya. Ini harus itu apa yang diucapkan, Rabbana atina fid dunya, Puang, accu laleng ati, kuwerengnga kasi Puang. Iya, adecengeng ri salamakeng ri akhirat, siterru ri atie. Nappani tu nanila talepettung-ettung ya takku. Jadi iyanatu bangsana edi sellengnge, engka tu de'na pogau iyaro doa bersama. Pura massempajang, doa sendiri-sendiri. Doa sendiri-sendiri. Engka to doa bersama. Nah, iyaro doa bersama e cocok tomma. Yakku idi rimonri risettomi aga naellau imangnge riolo. Yakku de' naissengngi aga rillau imangnge riolo atau maccoe to Rabbana, Rabbana, tegi iyaro atitta idi rillau Rabbana. Iyaro imangnge naisseng bettuanna jadi khusyuk paddoangenna. Tapi idi maccoe de' narissengngi aga napoada imangnge riolo. Maka naulle ga khusyuk paddoangetta. Ya, lebih baik sendiri-sendiri minta. Biasa mo iya maddoa paddoangeng ri masiku ri Bone, tapi yakku purani ubaca paddoangeng bicara Ara'na, lo bettuangi bicara Ugi. Naissenni bettuanna, macce mani makkeda ami. Abala loppo de' naulle madeceng khusyuk paddoangengnge. Apalagi di maccoe ri monri aming-aming. Awe, kasi na tapaddongo-dongo iya aleta ku de' taissengngi aga naellau ro imangnge riolo atau maccoe aming-aming. Nappa de' to namadeceng paddoangetta de' nahusu, pa de' taisseng aga naellau. Aga nagau ka kuissale napparelluang imangnge riolo. Ya, pada ko ri Bone, ya, maddare'ka ri masigie ri Bone terminal e. Jadi paddare'ka. Jadi tiparelluka bosi. Engka tokkoro sahabaku, aga jamanna? Padangkang aju. De' naulle massu ajunna pole ri alena rekko bosiwi. Mellauka, e Puang, Allahumma nas'aluka fi rahmati wa anzil minas samai ma'an. E Puang, wella ri pammasena, tapaturungeng kasi bole pillangnge. Na maccoe to iya padangkang ajue aming, aming, sera bosie, monro ajunna siuleng 20 de'pa nassu magan. Mereka itu tidak khusyuk karena tidak tahu. Maka itulah Bapak dan saudara-saudara, maafkan. Al-Quran melarang kita mendekati salat. "Wala taqrabus sholata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna." Jangan kamu dekati salat di dalam keadaan mabuk sampai kamu tahu apa yang kamu ucapkan. Ya. Makkeda tuniga metto lo massempajang ku maboi. Ukkuri masigi ko lo tama to mabo, pessai balo-balo alekke'na. Balo-baloki engka to mabo lo tama ri masigi. Tania ripakkelori makkeda nakkelori Allah Ta'ala to mabo iyaro pura menu tua pai, tania. Naeke yang dimaksud mabuk, hatta ta'lamu ma taquluna, gangka naissennai aga napoadae. Karena ko engka to mabbicara de naisseng aga bettuanna napoadae, mabbicara magi asenna. Nah, itu namanya orang mabuk. Ita segala to mabue, to mabue pura menu tua pai joppa ri tengngana watattana tete pajaguruna. Polisi pole. Ngapai? Ero kasi baje kabulama. Polisi narelo ko sijaguru. De naisseng aga napoadai. Maka begitulah kita ini umat Islam, kalau salat dan tidak tahu apa yang diucapkan, itu masuk di dalam kategori sembahyang mabuk, Bapak dan saudara-saudara sekalian. Wah, ri Bone utarangka yang kana Ustaz makkeda, apa tu to mabuk massempajang, Ustaz, aga narigaukeng. Yang pau engkana kewajibatta idi Ustaz e. Aja na lebbirenna mi sumbangan assidekkang itu disampaikan to maga. Pagguru kasi iyaro, baca-bacana sembajangnge. Bettuanna bicara Ugi ga, bicara Malaju ga. Bettuangiang iyaro bicara sembajangnge. Iya nampau ya malomo ka makkutana laleng ati. Sininna ulama e, makkeda sembajangnge na kaminang parellui, sininna parellue. Tapi magi pale? Mattulili na joppa, deppa ga uruntu makketegi monro ka ustaz mappagguru massempajang. Tegi monro. Idi pada massempajangngi, niga pagguruki? Niga teki magguru massempajang? Ih, pada di toma. Baca bo sempajangnge. Iyaro kedona ganna, niga pagguruki kedona? Aja girita telepon aja tona ripogau. Coba bayangkan kelemahan kita ini Islam, padahal sembahyang itulah kunci segala kebaikan. Sembahyang diterima, diterima semua amal pahala yang lain. Sembahyang tidak diterima, tertolak segala amalan yang lain. Kenapa sembahyang ini kita tidak bimbing masyarakat kita mencapai sembahyang yang khusyuk, massempajang ri tellue temmallaiseng, situru'e ripoadae ri olona Allah Ta'ala sibawa nattokeng atitta nennia nagaukengnge lanro aleta sining masselleng malebbi engkae hadir. Jadi Bapak, Ibu, dan saudara-saudara sekalian, mudah-mudahan insya Allah dengan saya ceritakan di Bone beberapa masjid ini masalah kekhusyukan sembahyang, teknisnya harus paham yang diucapkan. Akhirnya saya terpaksa ditagi masyarakat. Yakku makkutu pale Ustaz. Tau kiring ni mai bettu-bettuanna sembajangnge. Engka mo naseng bolai tapi bicara Malaju mi. Na de sedding na manessa, iyapa nacoco sedding idugie narekko ripabbettuangi siba bicara Ugi. Saya tidak janji. Tapi kalau sisa menerima baik, bahwa syarat diterimanya ibadah tellue temmallaiseng, naiya topa na de nalaiseng tellue pakkasiwiang narekko ripahangngi ripoadae, ripahangngi ripogaue, nasseddi laleng ati, mabbici lao ri Allah Ta'ala. Talandi sara, Pak. Jadi saya selleki ada di bapak iku de pabarakna tapahang. Engkana tu manyawa lampe saya selleng makkeda ucapna tu aku makkoi. Pak matona, de naulle makkapala. Na siaga lampe'na baca-bacana sembajangnge, mappammula takabbere lettu tahiyat, assalamualaikum, unna ajana. De, aja, makkeda de ulle. Nasaba baca-bacana sembajangnge memang malampe, tapi engka baca-baca wajibna sembajangnge, engka to sunna'na mi. Iyanaro wajib mancaji sarasa ri sembajang. Iyana riaggangka ullengi simma selleng malebbi engkae hadir. Riusahakan ribacai narisseng aga bettuanna pegai sarasana sembajangnge baca-bacana. La salata liman la yaqra bi Fatihatil Kitab. De gaga sembajang ri sesena to de nabaca surat Al-Fatihah. Pitumi ayatna. Maka de narulle mapali pitu ayat ku ibaratna pitung puleng. Hanya makkeda pitung esso. De narulle mapali pitung puleng. Saya yakin terutama ibu-ibu macca mawatang makkapala riaseng makkunrai. Coba saya gare narekko melliwi buku apa? Itu menu masak-masakan. Tacciseng wekka dua mi nabaca. Napalessoni, naparatteni ri olona dapurengnge. Coba. Lebbi-lebbi pa ku baca-baca sempajang. Sisewekka dua mi nafala, naparatteni ri olona Allah Ta'ala, saya yakin ibu-ibu lebih cepat daripada bapak-bapak. Tetapi jangan mau kalah bapak sama ibu. Ya, fastabiqul khairat, mari berlomba kepada kebaikan. Ya, sininna umma selleng malebbi engka hadir, iyana rirapi palettukekki, mannessani ri seseta makkeda ri pakkelaurie, sara alettukenna sibawa sara atarimangenna sengnge pakkasiwiang, duae temmassarang, ri tellue temmallaiseng, iyana rampe-rampeanna pada palettuke lao ri idi maneng. Kembali saya ulangi, ya de naengkalinga iyaro rirampe, iyaro duae temmassarang, sekali lagi, sudah ada kaset beredar sampai di Bone, banyak daerah sudah beredar itu kaset. Kelengkapannya, insya Allah, inilah malam ini mudah-mudahan, ya, rekamannya ini bisa berjalan dengan baik dan bisa cepat barangkali disebarkan. Ya, supaya kita-kita ini sebagai seorang Islam, ya, ku de'ka kesempatan lao ri masiji e, ya, menurut pada riputar, ri bolata, weh. Taitani, tapahami si masselleng malebbi engka hadir. Ya, ripaggangkani ritu sining masselleng malebbi engka hadir. Na ri wettu tenri salainna ya onrongnge, ya, melo addampenni maraja lao ri idi maneng rekko engka adakki tappasala. Nasaba wajeppi madeceng kasi iyawe aleki lapotto mabbicara rupa tau biasa ma. Tempeddingeng lesa pole ri tassalang nasaba Allah Ta'ala mi temmallilu sining masselleng malebbi engka hadir. Makkulle pada engkaki hadir runreng malebbitta iyawe. Pada pole ritu paddupai nennia pasilennerengngi tanra tau'ta, tanra teppe'ta lao ri alena Puang Sewwae. Pada tori tu riengkatta denre pada tottongengngi sempajang bere jama mangngaribitta. Narimunrinna ritu sininna umma selleng malebbi engka hadir. Ri laleng addeppu-deppungetta iyawe, ripemenasasi melo tambaikko rumai amala pakkasiwiatta ri sesena Allah Ta'ala ri gaungkatta ritu pada malangngi sara sagenaiyangngi ati sabbara tudang-tudang cinampe. Mengkalingekko rumai aga sikira-kira pangaja agama. Sebab kita yakin dan percaya, Bapak dan saudara-saudara sekalian, bahwa di dalam ajaran Islam, mancaji memettu ritu kewajiban malebba lao ri idi maneng sipasengnge selleng borani makkutoparo makkunrai. Tuli simata sipakainge. Fadzakkir innama anta mudzakkir. Appakaingekki, apparengngerakki, nasaba kewajibatta maneng tu yasengnge mappakainge. Berarti siapa saja di antara kita ini sebagai seorang Islam yang sadar, ingat, kemudian melihat pada sisi lain saudaranya yang lain yang terlupa, maka yang sadar itu wajiblah memberi ingatan kepada yang terlupa, Bapak dan ini tidak mengenal perbedaan status, golongan, dan kondisi, batas usia dan umur, Bapak dan Saudara. Ya. Kalau wajib kita mengingatkan, tentu pada sisi lain juga ada wajib mendengarkan, Bapak dan Saudara sekalian. Maka, kalau kita semua yang sabar, ikhlas duduk sejenak sampai menunggu datangnya waktu Isya, tekun mengikuti apa yang kita sampaikan, berarti Bapak dan Ibu yang mendengarkan, insya Allah dapat pahala tambahan sesudah pahala salat kita sembahyang maghrib. Begitu juga saya pribadi yang ikhlas menyampaikan peringatan-peringatan Tuhan, tentu bertambah pula amal pahala saya pada saat ini. Sesudah salat maghrib akan bertambah nilai pahala saya. Ya, sininna umma selleng malebbi engka hadir, aga ritu melo rialassi parengngerangeng. Ya. Taita ritu makkokkoe ada alat kamera syutingan. Ialah merupakan lanjutan daripada tema dakwah ya puraenna ripalettu ri siagae wettu mappura laloe ri seddie onrong. Jaji, de'pa nengkalinga, de'kiga hadir ri onrong ero, ri onroi mabbicara, engkana tu naumungka denre alena ustazta, sudah ada kaset beredar. Seri 1, volume 1, episode 1. Kaset ini berjudul Sara Alettukenna Riasengnge Pakkasiwiang nennia Sara Atarimangenna Pakkasiwiangnge. Duae temmassarang, ri tellue temmallaiseng, sining umma selleng malebbi engka hadir. Bapak dan ibu-ibu yang saya muliakan, duae temmassarang mancaji sara alettukenna riasengnge pakkasiwiang. Iyanaro lise'na iyaro episode 1, sining umma selleng malebbi engka hadir. Makkeda de' gaga bata-batangenna yasengnge pabbere kiringeng pakkasiwiang narekko iyato mabbere na iyato mattarima, iyato massompa na iyato risompa. Nasaba memeng ataena Puang Al-Abid wa Ma'budi Wahid, ataena Puang sewwa mi, sining umma selleng malebbi, de' bata-batangenna makkeda De' nalettu yasengnge pakkasiwiang. Nah, ini sudah ada rekaman, sudah ada syutingan pada episode 1, sining selleng malebbi engkae. Jadi malam ini, Bapak, Ibu, dan saudara-saudara sekalian, sesuai apa yang saya janjikan pada di akhir episode 1 itu, bahwa insya Allah, ya, purani rirampe sara lettukenna riasengnge pakkasiwiang. Melosi rirampe sara atarimangenna pakkasiwiangnge ri sesena Allah Ta'ala, Bapak, Ibu, dan saudara-saudara. Inilah pada malam ini kita akan uraikan. Magasi nasara atarimangenna? Namannessani lettu'na. Awe, sining selleng malebbi engkae hadir dalam pengalamatta esso-esso. Maega koromai kejadian, to makkiring sure' lettu' iyaro sure'e nasaba' cocok alama'na, de'ma nasala alama'. Naekiya natimpa'na lo pessure' to tarimaengngi, de'na marennu, de'mi cawa cabberu tarimai, de'na bau-baui tanda sukkuru'. Naekiya nakenne'mi lapong sure' nappiangngi lao ri awa ri tanae, iyae lettu', naekiya de'na ritarimai selleng malebbi engkae. Makkotoro mabbiasaki kapang pada tiwi kado mabbere lao ri seddie appabbottingeng. Engka koromai kado riabbere ri appabbottingeng, wei, rennu pa to tarimaengngi nabau-bau iyaro, sukkuru', terima kasih maega. Tapi engka towi ta iyaro riwereng kado ri appabbottingeng nappiammi tu ri onrong, ri onrong warawoe, sining selleng malebbi engkae. Ini satu pertanda bahwa pemberian dan atau surat yang terkirim itu boleh jadi sampai, nasaba iya to mabbere atau mattarima, boleh jadi sampai karena kita antar langsung itu kado kepada pengantin waktu hari pestanya. Tetapi ada dua alternatif, diterima dengan baik dan atau dibuang percuma pemberian kita, surat kita. Ini, Bapak dan Saudara sekalian, dua kemungkinan. Makkotoro riasengnge pakkasiwiang. Nasaba rapang-rapanna pakkasiwianna di atae lao ri puanna sipasengnge umma sellengnge. Pada manemmi anu riakkiringengnge purani rampe di dalam episode 1. Pada maneng riakkiringengnge, riabbereangnge. Ripogai ri lino akkasiwiangengnge. Tegi monro Allah Ta'ala rikasiwiangnge. Betul, dia satu dengan kita, akrab dengan kita, tetapi Allah Ta'ala tette'i onronna ri wanua mallinrungnge, na idi rupa tauwe engkaki ri wanua talle. Tetap terpisah antara yang gaib dan yang nyata. Maka ibadah-ibadah kita ini semua hanya bersifat kiriman atau pemberian kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napogau'e lapong ata ri linoe, nakkiringengngi nabbereang lao ri puanna ri wanua mallinrungnge, sining selleng malebbi engkae. Bapak dan Ibu yang saya muliakan, sebagai dasar keyakinatta makkeda iyaro pakkasiwiangnge engka to ritarima siba madeceng engka to de. Lu bacangengngi denre ayat malebbinna Allah Ta'ala wala sebagai pappaddiolo. Ya. Fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun alladzina hum yuraun. Bettuanna, lompo ranaka neraka wae nappunnai to massempajangnge, sining selleng malebbi engkae hadir. Wah, magi nengka ta massempajang ranaka tawana. Pa iyatu mega laku rassara, iya naperlu wissengi tarimana, tenri tarimana, lettu'na tellettu'na, yang penting ataka kewajibakku massompa. Purani lo sompa Puangnge, issenna mani Puangnge. Manengka issenna Puangnge, issenna idi atae mappogau'e, sining selleng malebbi engkae. Madecengi bateta mappogau, madeceng to tarimangenna ri sesena Allah Ta'ala. Narekko maccule-culeki pada sembajangnge, idi'na nakenna yaro sembajang nasaba ranaka pamale'na esso ri munri. Alladzina hum an salatihim sahun. Engkai ritu massembajang maccule-cule, sining selleng malebbi engkae hadir. Jaji pegaenna pakkasiwiang natarima lempu, natarima deceng Allah Ta'ala. Pada denre sura riakkinna pegaenna nabau-bau, naparennu pato rikiringnge. Iya, makkedai Puangnge, "Aflahal mu'minun alladzina hum fi salatihim khashi'un." Berbahagialah apa betang ritu nappunnai ri sesena to massembajang engkae massembajang khusyuk ri sembajanna. Pegai raseng khusyuk, balinna sahun maccule-cule. Aga balinna maccule-cule? Mattongeng-tongeng, sining selleng malebbi engkae hadir. Itulah sembahyang yang diterima, sembahyang yang penuh ekspresi, penuh kesungguhan. De' naccule-cule ri olona puanna, sining selleng malebbi engkae hadir. Nah, inilah Bapak Ibu dan saudara-saudara sekalian, pada malam ini insya Allah kita akan terangkan bagaimana itu ibadah yang diterima baik oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Khusyuk, sining selleng malebbi. Iyanaritu engka isi surat, engka pallise'na, nengka to paddoko'na, amplopnya, nappa engka merekna ri saliweng, sining selleng malebbi engka riuki ri saliwenna amplop e. Makkotoparo narekko to tiwi kado lao ri appabbottingengnge. Ya. Musti yolo iyaro ripallisekengngi aga lisekengngi. Ya. Iya ko ripassadiani pallise'na, nappani lirenni engka metto kertas pembungkus kado sining selleng malebbi engka hadir. Pura ero riuki'ni ri saliweng, niga iyaro punna kado mabbere kado riuki'ni asetta ri saliwenna. Iya tellu to passala teppedding leppe ri sesena. Bapak, Ibu, dan saudara-saudara sekalian, narekko ibadah-ibadah yang kita kerjakan ini persis dengan teknis pengiriman dan atau pemberian, maka tidak disangsikan, tidak diragukan lagi bahwa setiap tungke-tungke pakkasiwiang ripogau'e, yakkasiwiang lao ri Allah Ta'ala, engka, nengka to ritu paddoko'na, engka pello'na, nengka to ritu mere'na sining selleng malebbi engkae hadir. Tidak bisa lepas dari tiga unsur ini. Ya, jadi pada-padanna sembajang ebara'na. Ya, tentu engka pallise'na iyaro sembajangnge, engka to ampello'na, nengka to mere'na sining selleng malebbi engka hadir pada ebara' kado. Iyana parellu pada risappa. Iyana parellu rijeppui madeceng. Aja engka salah kapang, makkeda baja engka lao ri kantoro pos e, Pak, makkeda Ustaz Tommy, riampello iyaro pakkasiwiangnge. Laoni melli ri kantor pos e, Pak Pos, tolong saya. Engka ketua ampello sembajang ribalu. Pak, iyampello gare pakkasiwiangnge. De' narakkiringeng bawa mabbelang-pelang, riampello. Oh, maafkan Bapak Ibu dan Saudara sekalian, nacawa-cawai ki tuang pos kayak to jangan kapang ya. Engka ampello sembajang lo nallikko mai. Bukan, bukan. Kita lihat Bapak dan saudara-saudara sekalian, menulis surat. Apa riuki ko laleng surat? Pole pega ro riuki e? Pallise'na surat e. Dari mana itu yang kita tulis itu? Tentu pole laleng ri atie mabbicara. Hati yang bicara. Itulah yang mengalir di ujung pena, tertulis pole ri laleng ri atie. De'na mette timue, maccule polopengnge. Natarimai tomatoa malebbiki ri Kampung Assalam Kenna wanuae ri Balikpapan. Pole pega iyaro? Pole ri laleng? Ri laleng ati. Purani tepuni riuki, aga naridokorengngi. Ya, sining selleng malebbi engka hadir, paddoko'na riasengnge pakkasiwiang. Ya, tentu ellauni makkuraga makkareseng melliang pollo. Fakkuraga, fangkaukeng, inilah yang merupakan pembungkus amplop daripada setiap ibadah yang kita lakukan. Isinya ialah apa yang tergerak di dalam hati kita, sining selleng malebbi engka hadir. Kemudian, aga narialangngi mere. Aga napoada lilae. Iyanatu mancaji mere'na itungke-tungke pakkasiwiangnge. Iyana sining selleng malebbi engka hadir. Asokkukenna tarimangenna seddie sure' narekko makessinni werekkadana ri laleng sure'. Namakessing to paddoko'na, aja' memeng namatanre parangkona. Namakessing to uki'na ri saliweng manessa ribaca sining selleng malebbi engka hadir. Rennu pato tarimaengngi, nabawa-bawa siba madeceng. Makkotoro narekko kado, natimpa'na kessippa naita paddoko'na dekko kessing, uki'na ri saliweng makessing to, sicocok lebbai kessinna uki'na sibawa pakkulinna, sicocok lebbai sibawa nilainna iyaro ri doko'e ri laleng sining selleng malebbi engka hadir, baka de'na bawa-bawai, rennu pato tarimaengngi. Tapi coba saya gare sining selleng malebbi sisala iya tellue. Mabbereki kado lao to mappabbottingnge, lipassabbe lise'na ri laleng, ridokoi daung utti sining selleng malebbi engka hadir. Na de'na nessa uki'na niga tu mai mabbere, kira-kira maga peneddinna to riberengnge. Marennu ga tarimai. Oh, eto pareare iya. Nareare ka nacule-cule ka iya. Makessing lise'na namai pakkuli'na makkutunana de' mularo paddoko laingnge. Sisalana lise'e sibawa pakkulie. Maja' nyawana to tarimaengngi pabbereta sining selleng malebbi engka hadir. Pada palesu de' pada rialeta. Pada mi aku sure', na kessing pampello'na, masuli. Tapi sisenna nabaca, ada-adanna laleng sure', makebboppi natai adanna laleng sure', nakanne de' natarimai, nabbea to tarimaengngi, Pak, nasengngi alena riare-are ri tua-tuai. Ya, sining selleng malebbi engka hadir. Maka seluruh amal ibadah kita praktis punya isi, punya amplop, dan punya merek. Peganna ritu pallise'na iyaro denre aga ripallise'e sure' metto ri laleng ati, aga pakkuli'na, amplop tap ibadah. Pallise'na iyanaritu at-tasdiqu bil janani, kemudian merekna al-qaulu bil lisani, dan amplopnya ialah al-amalu bil arkani. Iyana ripakkelori tellue temmallaiseng sining umma selleng malebbi engka hadir. Asseddinna assiturusenna napoadae nataukengnge ati sibawa nagaukengnge lanro ale, napoadae lila sining umma selleng malebbi engka. Itulah yang dimaksud di dalam istilah Al-Quran, itulah yang dimaksud mattongeng-tongeng, itulah yang dimaksud khusyuk sining umma selleng malebbi engka hadir. Ya, wedding pada kirasakan. Kita bisa rasakan sendiri. Ya. Yakko to mabbicara seddie tau, laittu iyaro napoadai lilata sibawa nattokengngi atitta, magi tasedding, mattongeng-tongeng mo kita sedding mabbicara. Tentu makkedaki, "Ah, nala waccule-cule mi denre ro, laittu iyaro nattokengngi atikku, laittu fawe." De napakkoro, Bapak. Kita semuanya punya perasaan. Kesungguhan berbicara itu kalau apa yang menggerakkan lidah, pakai duengngi lete ri cappa lidah, sadda pole etto'na riasengnge ati, lete ri cappa lidah mancaji bere kada. Itulah yang namanya berbicara dengan penuh kesungguhan. Mattongeng-tongeng mabbicara, mega simmonro. Attongeng-tongenna mabbicara narekko iyaro ripoadae, ripasiturui sibawa pangkauketta sining umma selleng malebbi engka, iyanatu ada tongeng tu asenna. Riasengnge ada tongeng, ripaddupana iyaro werekkadae sibawa pangkaukeng, iyanatu ritella ada tongeng. Yakko ripoadami na de'na ripogau, ada tongeng ga asenna, Bapak? Oi, ada to munafik sining umma selleng malebbi engka. Inilah saripati daripada semua amal ibadah kita, apa yang kita lakukan harus menyatu. At-tasdiqu bil janani, al-amalu bil arkani, dan al-qaulu bil lisani, sining umma selleng malebbi engka hadir. Ya, sininna umma selleng malebbi engka hadir. Jangankan terhadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ri pallawangenna idi antara manusia dengan manusia saja, ri pallawangenna idi sipasengnge rupa tau. Ya, narampe tomatoatta riolo. Makkediami tu mutau tongeng-tongeng narekko mupassewwai tellue ri watakkalemu. Mupassaranna iya tellue, de' nassewwa iya tellue. Sitoppo'nami tu ulummu nasalangkammu, mbo', namuriaseng tau. Naekai sitongeng-tongenna napada matu nalai pangonroang ase tarekko maridi ase ri gallungnge, aga senna iyaro, Bapak? Aga senna? Pajo-pajo manutu. Kalau mangkekko. Narekko mabbicarako, laittemu pada itu nattokengngi atimu, ni kalau mangkekko. Kessi padammu lao ri Haji Jafar, "Haji Jafar, tulung Haji, tapinrengnga doitta 10 juta siminggu lo wajakki matu." Nattokengngi atinna, yakko napinrengngi memang tu Jafar, Abu. Teppai mo deppa lo wajai. Sisala nattokengngi ati. Jadi singenni matu. Puppu iyaro ajenno teri adenna de'pa nawaja, nasaba lai memettoi nattokengngi atinna, de' mettona lompaja yakko riwerengngi. Iyana sining umma selleng malebbi kamakkeda te, iyatu pajo-pajo mi iyatu. Aja lalu matepperi narekko engka napau nasaba iyatu lete ri cappa lilana. De' nengka nasituru ri atinna, de' itanna melo napaddupa adanna sining umma selleng malebbi engka coba. Ya, makkeda si awwae na iya anu tu padolona mi atu. Aja lalu matepperiwi, aja mewe sibolong-polong. Nabelliakko tu, baka sebbo tu musanresi, maddennu baka sebbo ko tu, kumengkalinga adanna. Ko iya tu tau macca bawang itu mabbicara, napellellupa iya tu, daro kosong, belle lobbang, kemagai, owe adanna mimmerung, tapi narekko makkedai aja murennang melo napaddupa adanna. Ini Bapak dan Saudara sekalian. Jadi antar manusia saja. Wah, iyanatu wabbecce, iyanatu tau-tau tongeng. Maina tu makkeda tau-tau tongeng. Nasaba ina de' nalepsui cappa lilana seddie werekkada narekko tania sadda macinno pole ri atinna. Na ina de' napoada lilana narekko de' mettu nagaukengngi lanro alena, iyana sining umma selleng, iyanatu tau tongeng-tongeng. Nasaba Bapak Ibu dan saudara-saudara sekalian, kita sendiri menilai. Narekko engka tau laing ada laing gau, tau aga senna. Narekko engka laing ada, laing pangkaukeng, laing ada, laing nattokeng atinna. Maka tania gau riaseng makkeda paddibola sifa'na ritella ya munafekeng. Bagaimana Ustaz Tahir? Itulah yang merupakan ciri kemunafikan. Ayatul munafik salasun. Ayatna to munafik, tanranna to munafik tellui. Idza hadatsa kadzaba. Narekko mabbicarai, mabbellei, aja murennuang elo napaddupa adanna. Jadi satu. Tidak sesuai bicara dengan perbuatan. Ya. Kemudian, idza wa'ada akhlafa, narekko majjanci, lesseri janci. Ya. Hadasa belle, lidahnya yang kotor itu orang munafik. Majjanci nalesseri janci. Ini perbuatannya yang jelek, aja murennuangi. Ini sikapnya, perilakunya yang jelek. Idza tu'mina khana, narekko rirennuangi khianai. Apanya yang jelek? Hatinya yang kotor, Bapak dan saudara-saudara sekalian. Itu ciri khas yang dikatakan munafikin. Jadi, Bapak dan Ibu yang saya muliakan, kira-kira ritarima mo ri Allah Ta'ala iyaro pakkasiwianna to munafik? Ritarima moga kira-kira? De lalengenna. Pekkoga naulle mabbicara ri timunna, massembajang. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim. Atinna ri laleng, engka towi maccurita ri saliweng, laing toi nattokengngi atinna. Nah, laing ada, laing ngetto ati, ini mana mungkin diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, Bapak dan Saudara sekalian. Itu masih termasuk daripada salat yang sahun, salat main-main. Naccule-culeimi Puang Allah Ta'ala sining masselleng malebbi. Pak, laingi napawai ri olona Puang Allah Ta'ala. Laing toi nanawa-nawa atin. Makkuraga, sarekkuammi iyaro sembajatta mullei massembajang ri tellue temmallaiseng. Ya, pakkoto massembajang tellu tu pakkakkasa ripake. Mangolo maddarari lao ri Puangnge. Ya. Mabbicara lilae. Ekkedo lanro ale. Jaji atie magatosi. Mammekko bawani laleng atie. Nah, ini. Agi yena